di luar. Ayo, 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 ayo. Ini ngoyong tadi ini. Kadi branjong keliwat dong sih. Cok, udah gila. Iya. Kadi branjong. Jodeng lagi belanja. Itu tinggal. Dija ada penabuh soléh. Penabuh aja mau tenda. Pragina sing matenda nih. Aduh, engkén. Tapi sing kéngkén luar biasa. Masih cuaca. Nah, cuaca, cuaca. Oh, cuaca, tapi sing kéngkén, Kak. Luar biasa sing kéto. Mangat orang ayah dini di Jaba Pura Puri Satria. Luar biasa kéné. Pas nyauh ini kaki, hah? Ada di Satria. Wéh, ada kamera liu sekenang lagi pejek. Ngundung-ngundung kaki nih. Ayo maklum kaki asli. Eh, kaki jumah ngelah apa, ngelah apa? Apa itu misi kéné, misi apa adané? YouTube, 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 YouTube. YouTube. Iya, kaki sing nawang. Jani sanggaris SAPD. Semeton Agung Putra Dewata, nak bong lah kéné jani. Sosial media. SAPD, Semeton Agung Putra Dewata, ya, kaki yang lah HP, jangan lupa kaki subscribe, subscribe gitu. Yén tulis monto matan kaki berabun, sing kena man kaki. Sing rabun, sing kena, sing kena. Berabun. Tapi yén ada pis, jangan gitu dan barang. Oh, Kak. Dah, gini, gini, gini. Bang sing bang peluk, ini ngajak nyamuk bensik. Bisa, Kek. Kek. Kak, ini menit lagi mati nih, Kek. Iya, kan mati nih, yuk, malu nih. Kopi nggak malu? Iya, iya, kuat. Hah? Ini yang mengelar. Oh, gitu. Kenyang sih mau duduk. Oh, nah. Oh. Oh, gitu. Banyak penyah ban malu. Oh, boh. Asal apa penyah lu? Oh. Woi. Woi. Aduh, nak nyak lengah, ben aku butuh yang ben lengah. Makan, makan. Iya, ngomong situ. Woi. Wih. Ngibur jani. Mumpung man kalang lingah. Ada aja. Artinya mau lokasi sama gambar nih deh. Bang benar, Bang. Aja mau gambar masih repot. Bumi iba gerit alih-alihan kewok, ngoyong. Rokok nyit yang ada. Oh, yang sing ada? Mako, emang. Anak tua deh. Ay, luar biasa, dumen mangatur. Ayo, dini di Badung. Eh, Badung, oh. Di Badung. Di Badung. Denpasar. Oh, Denpasar, nggih. Denpasar. Puri Satrio, koné. Di misi koné, di. Telepon ke panitia, aya dini puri, kak jadi koné. Mati ya. Tadi letak tuh. Lurah cang bosing bang. Pasti paling kau. Yo, di kaki musuh. Ah, kasihan deh, Ji. Gamal Ji dengan bapak, saya nawang Ji nyau. Eh, nyau, Ji. Ingat, ingat. Wah. Kak, minum aja apa sih? Iya. Ingatan kaki mau jumah, ya, begitu. Itu bu. Eh, kéné sancaran, eh. Genep jam 12 ki ada kijau. Oh, jam 12. Sing ada kijau. Ya, ada. Oh, kéné cara nyep jam 12 ki dini nak ada watang ki dadi bangké langsung nih. Oh. Ada di apa lagi? Oh. Bangké. Nyak cing atuh angkaki. Boleh. Siap, siap. Siap. Aing penabut lemo sing siap. Kéné lucu. Kaki kang wang dadi suara dua. Ah, kéné sané. Dadi suara-suara penyah-penyah latik. Oh, kaki. Asal. Oh. Neng, neng, neng. Mulai, mulai. Lo, ingat ilo dugasé pidan. Ahé. Asik. Mabalé pulang. Yo, Man. Ngajak beli di pesisir Sanur. Sanur. Garang lagu. Iraga pedaduan. Ahé. Asik. Lo, ingat lo di bongkol pandané. Hei. Lo dadi jangé, beli ditu dadi kijang. Jalan jani, bajangé, Gitu. Paplayanan. Dugas iraga nu cening. Girang hatiné lirang. Paplayanan ngajak Wayan Nyoman Ketut. Ketut Garing. Milik montor bisa nyo, milik montor bisa nyo, montor Badung. Patung kekilangan. Montor patung ke Denpasar lilik, montor ibi saja. Koné lagu Joni Agung. Adi kema beci. Ketut Garing. Eh, adi ini montor kan garing ya. Adi apa? Ampura, ampura. Bungut kéné, bungut plékos. Aduh, jadi gini nah. Suud, gini, gini, ngerago di Bali jadi dangdut kok. Dangdut. Oh. Ada serem-serem dah. Ada serem. Judulnya Mbah Dukun. Wih, apa? Ujang. Oh, bisa, Ci. Gending. Ujang gending. Dangdut ini koplo, koplo kena, Ci. Dut, dut, dut. Kita kena, Ci lah tuh deh. Dut, dut. Oh, nah, Ci ada nih kenal nih Dorin tuh. Oke. Bu almarhum. Ini tuh. Oh, Ci almarhum. Apa, apa? Di Atmo. Atmo. Ding, ding, ding. Gending. Gending. Ada Mbah Dukun sedang ngobatin pasiennya. Hei. Konon katanya sakitnya karena diguna-guna. Berkomat-kamit mulut, Mbah Dukun baca mantra dengan segelas air putih, lalu pasien disemprot. Aduh. Ci. Ci. Aduh. Hei. Bakso kan itu. Aduh. Eh, ini kan gelas nih. Ini kadang dibungut sini. Wah. Ayo. Oh. Aduh. Mati. Eh. Ah, hidup kan. Ci, melengah nih, cang sembur, Ci. Koné Mbah Dukun. Jemur, jemur. Ada Mbah Dukun. Sedang ngobatin pasiennya. Oh. Konon katanya sakitnya karena diguna-guna. Berkomat-kamit mulut, Mbah Dukun baca mantra. Dengan segelas air putih lalu pasien disemprot. Aduh. Eh. Ih. Iya, nak. Iya. Iya, dukun kan mulu kéto. Ah, dukun harus nyembur. Harus nyembur. Mendukung. Aku kaki. Iya. Ya, bungut kamu penyakit kita udah dia nah. Yén dukun sing nyembur, sing nyak medaksu. Medaksu. Ini tukang semur mana? Oh, ini tukang semur. Semur bor. Nah, dia bilang deh, kang semur tadi non. Berkomat-kamit mulut. Bos. Bos. Wajib. Bos. Oh, ada Mbah Dukun sedang ngobatin pasiennya. Iya. Konon katanya sakitnya karena diguna-guna. Sambil komat-kamit mulut Mbah Dukun baca mantra dengan segelas air Oh. Dengan segelas air. Ini gede, ini gede, no? Ah, dengan segelas air. Ah, iya. Itu gede, iya, weh. Komat-kamit mulut Mbah Dukun baca mantra dengan segelas air putih lalu pasien disembuh. Ah, iya, iya, iya. Ampun, ampun. Nah. Sami komat-kamit mulut Mbah Dukun baca mantra dengan segelas air putih lalu pasien lalu pasien bisa lalu pasien. Iya. Iya. Ah, lalu ah, bedak bungut salin. Iya. Bangko mulut. Yén kéné dukun, né dukun mara training. Sap ke japo mantra. Iya. Mawibawa. Apa yata matangian mangkat? Pisané mawinan kadi asapunika. Sayuwakti, sayuwakti. Hei! kena gén. Oh, bang dané jebék. Tapi jebékné misi nekep bibih. Keles kumis. Ya, terus, terus. Ijo, ijo, itu ijo. Apa yata matangian mangkana? Napi, napi mawinan? Mapan liwat sayata ri kramanira. Terus? Tan surut-surut anyiwi panugrahan pun sira Sang Hyang Aji Saraswati. Tan surut-surut, ané kadi melajah nganggo. Nah, panugrahan Sang Hyang Aji Saraswati. Betul, betul, betul. Yata matangian metu pradnyan. Wibawa ri kahanan pun sira. Oh, mawinan dané Gusti Batin. Wibawa, wibawa. Kaki. Yan. Yan kabina-bina lantas. Ayo, ayo. Amet akena marwantening tundungin parwata kaya siapa kata kok. Oh. Dibentuk apa ane ae kaki wong, dibentuk apa nikah gitu. Dasar iyo. Oyang, oyang, oyang. Oh, mau istri to. Sira punika nggih. Lah, enak tureksa. Oh, ngénten mangkin. Kula mangkin. Ngulun pipraya masayuban ning soring. Oh, ngénten nggih, sampun ngénten. Yayan kadiang kuda polih les begitu matur. Nggih, titiang ngiring, Ratu, durus pasandang dumun. Pasandang. Bingah sih. Tekan bungut cara jukung. Ah. Hai, cewek. Hai. Ini sih gitu. Kak, kawang berdua, minggir. Siapa tuh, Cina? Iya, yang muda-muda. Hai, cewek. Kati bukan, ya senangat bedik, Kak, Bang, ya, kati, nah, nah, nah. Pak, Pak, nah, ngomong dulu, Pak. Nah, nah, Bang, bedik kok, Pak. Nah, oh, Kak, kati, Pak, nah, pemana? Cang kawang, cang kaki, Kak. Nah, yang mati sampai ngabiar lah, nah. Ih, ih. Hai, cewek. Nah, cium baru, Kek. Bapakmu tukang urut ya? Apa tahu? Ya, bonmu basem kan? Ini mah cocok bapaknya tukang urut. Bapakmu pici-pici ya? Enggak, bapakku manusia pici-pici. Bapakmu ada kayak pici-pici. Kamu, ih, mau jujuk apa negak nih? Lihat ibu gue mau jujuk nih. Cian. Cian. Ala kesempatan lah ya. Ya, ini penek batung, you know. Bapak, berarti cang dini ngigalnya paling jegég kan cang dini? Pernah ngigal. Beli ma baju selem. Ci, gini, no. Kaki bawa baju. Makaman warna selem. Tugas kanggo DIP, ila mapayas seksi, aduh beli makita gati. Tugas ento nyapa umahé sepi, misi lampuné mati, iraga negak di sisi. Beli mai pakai jani mumpung umah yang sepi, jalan jani saling isi. Kadang-kadang payun beliné jani, nepokin linong adi ngelenong jaroi. Wéh, adi ngomong bercerai. Beli, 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 beli. Ini mengenang gending. Nepokin liman adi mabulu cara bojog. Cang mabulu.